तपाईँ अहिले हेर्दै हुनुहुन्छ छोटा चिराङ टिभी। हेर हेर दादा पानी भित्र Angelica, see. That's my body. You know that? That's dirty. Look at the water color. Are you stupid? No, over there. Over no. On the top. Dada, that's him, Dada. Why are you together? Yeah. Did you do us at the bottom at least, like there? Then I'll go in with the stick. I don't know. It's fine. I'm going to put. Bahubali! Oh, Bahubali! My dad's going! What's up? Oh, what's it over there? Bahubali is going! Bahubali! Come on, get your house! You must have got something to do. Jump. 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 Jump.